Loge tini borok rok bo tongnai hai se. Tini target chwng fill up ma khlainai. Ebong chwngno je target rimani abo ma khlainai. Hwnkhe bishesh kore jokhon gari chwng kali phuru bwrwi rokno khula gari rok ta kari di, abo sajak. Mini truck ba jekunu nanai ble, aro bwrwi rokno ta kari di, bwrwi rokno bishesh kore bus o ma karinai ta. Hingke chwla rok le kosto mosto khlai phano, hai phano samano slogan diye bwrwi rok khe abo khe ongya. Joto sombhob bwrwi rok no khe gari o bus o se ma khlainai abo hai. Tobe ang nije ang as a joint president hisabe ang nije kaisa bus booking khlai tongkha. Abo ang nije nije kaisa 2500 bai booking khlai tongkha. Abo ba biyang side bai thangnai, abo norok thik khlai di. Tobe joto sombhob hachal ta hoi ta abo korbok torbok bisingo na hoi party office bo tumri phainai. Onek jaga gari short lai hwnkhe ba borok choli hwnkhe ekta jaga jodi besi load hwnkhe aro ni twi kari mai ta. Abo hai ang nije chongkha ta, emne booking se khlai tongkha. Abo ani sinijak se je malik bo. Abono bini kok ang close haiya. Bwskango je aro meeting o je ang gosai phaimani, je kok rimani, 27 tarik chwng salainai, chwng je target rimani chwng fill up khainai hwnmani, abo chwng joto ma khlainai. Bo kok saino ani kok samorno barikha. Tipra Motha elo thok, tei Bubagra elo thok. Baire ta important meeting ba soijo doi khe ma khna lainai, kosto mosto khe. Hingkhe kisisa kok samungni bisingtwi. Hwnmani kokno ang khe je ani bwkhao tongmo, ang aboni khe ma khenai hwnmani kok wngya, are bo chwng sei yak ye tongmo, abono chwng nijer bacha ye chwng nijer chini mai thaino chwng je chwng sei yakma, aboni karono se chwng bacha lai ma tongmo ba. Bo 12 tarik ni je thangma, aboni bising de yo bodi khe chwng khelaini khe bwrwi khe wngnai hwnwi ma samani kok khe. Tini chwng rang no khongma tongha. Hwnkhe je bus bai thangnai, tre pickup rok bai thangnai, tre gari state rok bai thangnai. Are phano keha kenwi le chwng 10 taka pho se kwrwi wng tongnai tong. Pocket o 10 taka pho se kwrwi wng tongnai pho tong. Bong thangma obostha, bini obostha bre. Twi kang khe twi ma nungya wngnai, sbo bongno twi khainai. Mai hok khui khe chocolate ko apho ma khisiya wngnai. 10 taka pho se kwrwi hwnkhe. Hwnkhe aboni bagwi ani idea sisa ani wngkha bai chwngmo khe. Chwng nuk bichingo bacha phuo phuaidri o je mui mai song phuo thanmani mai mui chaye chwng thanma phuo phuai bacha phuo. Mai mui song tong phuo chwng sisa mai wngba mui wngba chwng sisa bara song khe bre wngnai. Jan jani tiffin ste ste khe bo chwng hok khuiya twi kang ye bo rom ye chwng ma tongya drwi aro suk ye chwng chini jan jani tiffin o phano ste khe tiffin hor khe twina thangnai no khe jan jani sang chama ba asuk khe kaya. Tiffin ste khe chwng twina thangnai moi bo sisa bara song di, mai bo sisa bara song di. Twi bo chwng nokni chwng dui jona thang khe dui jona twi bodo nokni twi twina thang di. Twi le, he, mayo. Aro chama pho mainai, nolma pho mainai. Are hinphano je sara Tripura ni thungnai, aro le 100 jona, 200 jona ya. Aro bo twi mai thoya phongnai, tini asuk bir wngnai, hasungya lama ya phongnai. Abo dei mo ye chwng abo dei khe bebosta khe ye chwng jan jani thanglai mai khe betha khe hamnai hiye ma samani kok. Chwng aro pa se bebosta le tongnai abo le chwng sio. Are hinphano chwng nokni abo dei khe chwng chini sasao nijero chwng twinang thang khe le chwng mai hinpho tini aro msa borok bangnai. Aro sile ni se nangnai. Iya ki boro Chelagam mugo se nokha aro mai mui sida bo sida 1 quintal, 1.5 quintal kasa kasi bo tang omo. Aboro se boro state abo se ma chaya wng tha. Aboni obostha no chwngwi ang khe chwngwi jan jani tiffin twi nang ye, twi wng phano chwng jan jani nok keha khe bo keha, knwi khe bo knwi jan jani bo twi bodol thaya, tiffin state thaya, chwng twi ni misa kosto. Abo mai abo dikhe chwng thang khe chini onek rok hapong nai. Hingkhe je twi nang ya mani chwng aro bo pai pho twi pho nungmaio, ya mai pho chamwi aro mai thoya hiya man kho. Aro phano ani je wngkhani kau saklai chumo khe bodi khe saklai chuo. Mamung khe chwng onek puisa pho chini save wngnai. Aro o mai 10 taka jaga o 30 taka wngnai. Kuai khuihani 5 taka jaga o 15 taka wngnai. Abole pura puri se wngnai, khathaiya khe tok thang pho nai nidi. Kuai khuihani 10 taka le je khe bo wngnai se. Hinkhe ruti, doita ruti, mui khe bo chamos bai sisa wngnai, aboro se 15 taka, 20 taka wngnai. Hinkhe hokpung richani hinkhe chwng bo 20 taka bai hokpungmo jaga o 60-70 taka khoros ma khenai hokpung chani. Abo mo yang jotono kau chai chumole bo se. Chwng nijer chwng chini yaphi bai bachanai ba, chwng kosto le je khe pho chwng ma kheganai, chwng abo kosto kheya le chwng biskango chini upai kwrwi, chwng chini hano tei ponma chwng betha khe kosto ma khenai, chini dophano tei ponma chwng kosto ma khenai, tei phu sadi chini mai pandano se chwng mai man bo chwng sisa kosto ma khenai bo ye, bodi khe chwng je ek puisa bo, bo 10 taka pho pocket o kwrwi tongnai hapho abo wngkhe, abo wngkhe bung pho thangmai ha. Ani le puisa kwrwi hin tongnai, kriyanai kwrwi kha. Ang le ani thiyo puisa 10 taka pho kwrwi tong pho nokni se jiga thang khe ang ma wana ya, chama no no wana ya. Je puisa tongmani chaklai tong pho chips chanai, tre tre chanai. Abo chwng abo dikhe chwng je thing thang pho, sudur bo Agartala 12 tarikh thangmani program o ya, chwng je thing thang pho bo dikhe chwng thamai khe chini puisa pho onek save wngo, chwng tre khadu bodu tre chwng bo pho samaio, tre tre pho samaio, abo brekhe bano hatma khe abo chwng samaiya, hatharni mano. Abo mai chwng abo dikhe khekhe chini bwsao chini bo pho chwng surokshit wngnai, chwng nijer khorang pho puisa pho bachanai. Hingkhe tre le chini kok kaham kaham kwbangma no tongo, salai khe chwng paiya, chini je hukra thanai rok sapai paiha. Abo mai ani kok le bo chini borok no pari sinai, chini Tipra Motha YTF, TWF, hingkhe chini Bubagra, ayuk lokthung, hingkhe chini Greater Tipraland ni tino. Somoi rok bo kwrwi laikha ba. Hingkhe tei keha ang repeat khenai, tini ni main mudda chwng salaiha, chini bugra rok chai phaina ha. Hingkhe chari kwlangkha, nongni thani norok joto sombok khanani bising ba tini ni bising khainai collection khailaidi. First o hingkhe jara VC wise tongnai rok, nok gari ni information rwnai chini Tipra Motha Korbuk Block Committee ni soi jona secretary tongo, bong phirok post khaidi, erpore secretary song, secretary nangkhe president saheb ni oro rwnai, joint president rok ni oro rwnai, joint president chini zonal chairman saheb no rwnai, bo tongo. Haikhe chwng joto sombok khanani bising rwlai mankhe teibo hamkugo. Haini khe tini chwng soba pairinani age ang chini sobapoti ni onumodon nawi no chwng kisisa slogan bai eba bachalainai snap kisa nalainai aro tai saka kalainai chwng joto kormi rok. Long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. 19 dopha long live, long live, long live. 19 dopha long live, long live, long live. 19 dopha long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. Uma Bodol long live, long live, long live. Uma Bodol long live, long live, long live. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. narwk laiyanw, jotono chwng volunteer hisabwi daityo na laiyanw, chini buma rok wngkha nukhungo bo kwchangwi tongo, joto jaga kwchang rok manai ba chini bwrwi rokno bises khe koio, joto bwrwi rokno volunteer hisabwi je twlang thang phano chini phai sok phaiya sak jora kaitorni bagwi ang joto bwrwi rokno koio, bubagrani message no twi ang jotono no sao, omo kaisa narwk laijak mano chwng jotono ang kha bai khuk bai no koimung yapharo. Jotono success khainai hinwi bang kha khai khe jotono thok thanglaiyanw, kebo phano thangya wngya laiwi tei kaisa kok tongo khwna Women's Day, Women's Day ni bagwi khwna chwng kaisa program nanglaiyanw sakni bagwi. So, o jaga joto bwrwi rok manjakma khe chanai, chwla rok bo tongnai no, chwla rok bo joto sabai jakba, bwrwi rokni kokno twi kisa sasinai. Bo khwna ri kisa barjaknai hinwi sajago, je phainai rok BCY, BCO poisa rok thumno duita rok de, ekta rok de ba duita rok de tini ri naharni thangjak rinai chini energy. Bo khwna kono jak phaiya hinwi sao, ano kisa saklai rok bai tini hinwi sajago. Je joto phaiya siya tongnai rokno jotono kisa salaima chanai, khwna barjaknai jotono swba borok committee rokno borok muchung kisa sida phai chanai. Aswkno jotono hambai, bubagra ayuk lokthung. Chini state ni joto onumoti lai no kok khe khainai. Chini party jodi rule o jodi thanai hinkhe, chwng le ta borok o chini sorkar, ada poti o sorkar wng tongo. Chini raja no chwng uansukmung mala wngkha. Khe raja ni uansukmung no lalai ni hwnkhe ma nangnai. Chini 2 ghonta meeting o porjonto chwng achuk khe khnalai maya khe aini rajniti o ha ye kuno lab kwrwi. Chwng le tabuk oro phai tongma le chini yago slai kwrwi, pistol kwrwi no se. Chwng le juddo khaimani se. Chini ha no lani. Chini jaga no chwng lani hiya, bukung rok ron se chwng si lani hiya se chwng oro juddo khaimani kok ma se. Chwng oro khela dula ni kok ma ya. La kaham bwrwi kaham khaimani kok ya. Chini bubagra no bini mukui muktwi mano chini poriskar khe sak sak ye chwng samung chanai hiya se chwng oro lama achuk lai khe. 12 tarikh o chwng, 12 tarikh o chwng thangmo. Chwng Astabol Madhav hai rok mani chwng Agartala town guri phai khe chwng hajar hajar lakh taka khoros khe khai kuno dam. Chini bubagrani muktwi no se chwng nai ma thangnai khna. 12 tarikh o. Bubagrani muktwi. Chini ha, chini nukthai, chini mui kai chathai, tongthai, twi kwrwi tongmo, ho kwrwi tongmo. Abo mani bo chini bo ka amo mano, abo bini muktwi mano, chwng rumal bai thaio buanani karon se chwng 12 tarikh ma thangnai. Hingke chwng le oro le thwngnai tongthai hingya. Chwng 1 ghonta porjonto phano aswk meeting khnamaya khe. Bani korpul hoi tei mata mondrika rokni, twitung rokni ro gari bhara khoros khe ma phai labu. He? Chwng kau thaya porjonto khnaya chwng khao da tongmaya khe. Tai youth rok, chini mma bodol rok, bangmi songma twi. Chwngno charinai le mma bodol se. Kami khe tini khe bole jubok rok se. Amo se kami ma song. Chwng bura rok bo tma. Tabo bwsai saka se kama to raja bwsai saka se. Raja le hin tongo chwngno ro. Saka kator no chwng le raja ni le maya ko chwng le. Ar ko chwng nang joto no mkhang phung phini ni saka. Abo bai chini kungthai chwng tongmo bai kaya ko. Asol chini hajar jaga tongmaya khe. Tei abo ma je takhuk rok nukhung rok, ang le bisi kok bo samkhe wngthai ya. Je ang bul branti jodi sa tong hai khe ano tong khe di. Ang le 5 bosor Korbuk sub division no nukbar alai mondol president wng tong bono are khe no tong jao, are khe no sa jao, are khe no bujai twi jao. Akhe ta bono ta mungtha o ang keha CM chibo thang selenda kori ya ko, keha no bo tok ma ki ain bo thang ri bo ti ya ko. Chini bo, bubagra je samung tangmo, chini ha bo ye bo mukti ri tongmo bo ye se ang BJP o lakh lakh taka khoros khe phai tongma na abono sak nang ya khe ye se ang mungtha o je ri yo. Aini bo sobai keha no pho ang chini Biplab Deb bai pho ang malai, ang khupo bo saya je ang wngkha o thani ang sabiya. Amit Shah bai pho ang jurito tongo, Sunil Desai bai pho jurito tongo. Are pho ang je gorib khe gorib, chini Maharaja bo gorib, bini ha thui chao, chao, chao pai tongma ba bung phano gorib, hwnkhe ba chwngno nukthai rimaya, chathai rimaya, to hwnkhe bo phano gorib, hwnkhe abo gorib ni loge no ang thangsinai hwnwi bai khe. Hwnkhe abo nukthai mano lanai hwnkhe, chwng 1-2 ghonta bo chwng achuk khe khalai nanai, swicho bo lalai nai. Hwnkhe je kuno program, bo program no mungha no time thik khelai di. 9 ta hwnkhe 12 ta, 1 ta rok thang hwnkhe, keha chwng le hakcha duita ni phainai rok aro no mai office no khabai rw thang. Ta chini Maharaja, ta bai khe tin bar o se se date ya ha. Aswk tarik phai phinai, cancel wng phinai. Aswk tarik phai phinai, cancel wng phinai. Aswk tarik phai phinai, titira tin bar cancel wng. Hwnkhe miya khe ma phaio, Korbu o. Jokhon 12 tarik Maharaja jokhon select khaiya, o Korbu o, ya Agartala Astobol Madom program nai hinya select wngya, o program, mane, khaiya, o ang Korbu o phaio. Maha program kwrwi hwnkhe Agartala ni program cancel khe hwnkhe Maharaja no je kebo Korbu o twi di. Are bo chwng le bini kokno chwng se opoman ta khe rwsidi. Ei abo bo se hwnkhe ta chwng chini twi tongo o ang tei ko Korbu rok le sa tongkhe robo phang bo tong tongjago. Tini kheto kani khe bo tong paijago. Hwnkhe tini keha kwrwi le bebsa banijyo bo khenai bo tongjago, contractor montraktor khe tongnai bo tongo, kormochari bo chakri khe tongnai bo kisa tongo, Korbu le. Aini twi tongo 72 son theke 93 porjonto le chini aro twi tongo. Electric staff sob department ni lasingye 274 jona staff tongo. Aphuru le chwng prottek staff o jono jodi khoba giye chanda khola tongkho, bus gari thengdi tangla thangwi. Tala abo 274 jona staff tongo jaga o se, tala hokol khane se matro 12 jona tongsi. Tao 12 jona ni chanda khonde chwng kha bus gari lamaya. Abdi khe lamaya hwndi hwndi ta chwng mung thao, tini bo chwng gari khaini twiyo. Noi jon, noi jon, noi jon khe 18 jon tini bo chwng le phaio tini bo. Tongmi phaimi, o bo chini Bubagra ni twi no. Manjak khakle bai ma phaio. Kya bo taro aini dolo jobo gari thaini phainai rok kya mai masa biya ko kok bisa. Mami Maharaja bo chini bai je mai chaya khe bo mukui mukti plai tong. Khe bini bai chwng nukha saja bo chwng sujuk khe le ya. Abo bo ye rajniti tang khe bo kaham khe rajniti, tabo ma bodol rok no phano ma sao, jubo rok no phano ma sao, tini prottek panchayat ni jaga chairman, vice chairman songnai rok no bo 9 tarik bisingo no pa jaga o program khe ridi, 9 tarik bisingo no 4:30 porjonto sio pura Korbu sub division no pura kusu paine khe tho, gari thaisi wngnai, thai wngnai, hwnkhe jang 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 Korbu tongnai rok bo. Agartala theke borok collection khiye, 50% je gari bara ba mari phine ha, na full de mari phine ha, abo bo pura puri si sukho ye, prottek panchayat o abo mano sasa khe. Ari ni na tre kau sasiya, sadung khe pura la tini saja, sadung pai ui, sadung khe khutong pai mo, party bo slai dui, slai dui, slai dui, slai dui, char pasta party bo slai bo phai biya le. Ari bo chole santi kwrwi bikha le. Hwnkhe tale bo Bubagra le je babai tabo je samung tang tongmo, je jaga o tang tongmo, je tini bo. Amo ya bini mukui mukti no naiye, bo le wngmano hingye se tabo. Sothai ma tongmani kok phano se, ang song sothai no bai le maya. Joto chini ha bai se ma sothai le nai, sara Tripura ni borok se ma sothai le nai, chini jaga no chwng la nai hwnkhe, ari hingye no ang joto. No chwngjao, aini kokborok no jaha, tini soba borok no pai rijaha, tini motha ayu lautho, chini Bubagra bo, tere hajar hajar ayu lauya chwngno seba khe tongmani nang sito, aini bai khe bono hingye ang joto. Samani hai khe saimaya tei. Chini boijo tongle. O sorojontro khalainai rokno chwng twma khlainai? Chwng boijo riwi, bati chalan riwi, o sorojontro khainai rokno narwknai ble. Hingkha khe thansa ma tongnai. Bati chalan chwng tiyar khai tongo. Sorojontro khainai, naitugwi tikhlainai bati chalan riwi. Aboni bagwi norok ta uanadi, chini ha bubagra tongle. Kwbangma kok tongo. Ang sanani naijakha mose. O amchaini borom gwnang. Agi o minister wngkha. MP wngkha. Prai 35 bosor khomota o thangkha. Ang jokhon thana nirbachono ADC khai phuru ang khna paikha, o Thalik Twisa, o Kolachora agi ADC tongmani. Kintu chini borom gwnang Jiten Babu minister tongphuruno mono general khai kwlangkha. Saboni yago yaphari kwlangkha chini Tiprasarokno. Ani o Sabrumni Tiprasarokno, ani mokrokno borok yaphari kwlangkha. Tini general khaimani yagola ani Kolachorao o amchaio boini dophani borok phaiwi ani borokno tini satogo, buo. Omono chwng kono dino mani nagra. Aboni bagwino takhuk bukhurok sorojon bai siniya. Ha, dophano hamjakna nangnai. Chini bubagra tamo sa? Ang mungsa nangya. Chini bubagrani tamo obab tong sala norok? Bini na rang puisa obab, na tongthai nokni obab, tamni obab, mungsa kwrwi. Bubagrani muktwi tangwi kwlai. Bubagrani muktwi kwlaio. O hani bagwi, oro Tiprasa tongnairokni bagwi. Sudu oroni Tiprasa siniya. Bangladesh obo chini borok kwbangma Tiprasa tongo. 25 bosor ang Bangladesh o tongphuru, nugwi phaikha chini borok rok bwswk kosto khai tong. Chini Mog hodani borok rok bwswk kosto khai tong. Chini Chakma hodani borok rok bwswk kosto khai tong. Ang naiwi phaikha. Kosto khai yang khai chini khata jogo. Ekta rajnoitik dolni neta ojama kono kok saka. Kintu chini bubagra aboni protibad khaika, bongni pokkheni kok saka. Bubagra Bangladesh o chini bororok mai mwchaya obab wngtongphuru Delhi tongtwtwi borokno rang rohoro. Covid-19 jodi corona virus wngya khai, chini borom gwnang bubagra Bangladesh o thangwi chini satokjak pitokjak chini dophani bororokno nainani tongmani. Kintu aboni bagwi bo bisa maya wngwi thangmaliya. Aboni bagwino takhukrok bukhurok bwskango chini kaisa choba kotor tongo. O chobao chwng kwplai ma wngnai. O chobao chwng kwplai ma wngnai. Chwng jara leader tongnai. Leader tongnai. Leadership is action, not position. Chwng position ni bagwi ya, chwng action ni bagwi se ma bwchanai. Aro sikla rok daityo manna. Chwngno 70 bosorni age ei Ganamukti Porishad Dasarath Deb song tamo emang phunukmani, somajtontroni emang phunukmani. Somajtontro mankha. Ayang nangni wandi tubuwi supung supung colony khaio. Tabuk khe tamo kha Sachindra Nagar colony, Nipendra Nagar colony swlamwi borokno achugwi rikha. Chwng songkha goristo tongmani, tini chwng songkha logo wngwi thangkha. Ei holo somajtontroni emang. Ei holo Tiprasarokno thokoknani emang. Nipen Babu tongphuru salaio. এখানে উপজাতিরা সবাই খ্রিস্টান হয়ে যাচ্ছে, আমেরিকা আসলে তো শোষণ হবে। এখানে উপজাতিরা কেন খ্রিস্টান হচ্ছে, কেন স্কুল বানাচ্ছে? আমি বলতে চাই, কমিউনিস্টদের বলতে চাই, গণমুক্তি পরিষদ ভাইদের বলতে চাই, আপনাদের শাসনে কি এখানকার তিপ্রাসা বা উপজাতিরা শোষণ হয়নি? তাদের উপর নির্যাতন হয়নি? একতরফা কেন শুধু তিপ্রাসা আমসাই উপদ্রুত অঞ্চল ঘোষণা করে আপনারা সেনাবাহিনী লেলিয়ে দিয়েছিল? বাঙালি উগ্রপন্থী ছিল না? তাদের বিরুদ্ধে আপনারা কেন অ্যাকশন নেননি? প্রদীপ রিয়াং এই শান্তিবাজার থেকে অপহরণ হয়েছিল, কেন তাদেরকে খুঁজে আপনারা বাইর করতে পারেননি? Chwng bujinani nangnani takhuk. Chwng bujinani nangna. Ang tini phainani swkang nukha Tipra Mothani o Sakbari o jonosabha wngnani chini flag phusajak. Miya horogo phusa kana. Ang borokno sanani naio. Flag phusama bai Tiprasani thansano swkagwi mangla. Jonosabha swbai mangla. Tini oro je borokrok phaikha, omono proman, omono proof wngkha. Bubagrani thansa ni mari o chwng Tiprasa jotono thansa, chwng jotono baksa, tini norok joto je phaimani mono proof wngkha, borokno harikha. Ang borokno sanani naio, nongni a talik balik aborok bondo khaibaidi. Nongni a talik balik abo bondo khaibaidi. Bankundri phaikha kai, buphang bedek bai kwlaimani norok nukha na. Amtwi hai Bankundri hwnkhe phainai, phainani. Norok Bankundri phairi da mano? Sare, Bankundri phairi da mano? Thik tongo, ang nongni logi tongo. Kirinani kok kwrwi. Agi bo kiriya, tabok bo kiriya chwng. Omo chini ha, oro chini sason chwngna nangnai, chini bubagra sao, chini ha, chini sason. Chwng chini sason mannani muchungo, aboni bagwino bubagra sao, 2023 o chwng kwplai wngwi Greater Tipraland tubunai. Omono chini bubagrani emang, omono Tiprasarokni emang. Chwng tai bui bai satokjaknani nailiya. Aboni bagwino takhurok bukhurok kwbangma borok kwbangmano kok sao. Chwng omono kunu kono kwrwi. Chwng tabuk kebono kholainani kok kwrwi, kebono kutuklainani kok kwrwi. Jotono se bamwi mana hanai. Chini tongmung kaham, chwng borom rimani tongkhai, tini Monindra Babu song tini chini Tipra Motha o phaikha teibo kwbangma phainani bagwi tabuk uansugwi tongo. Teibo uansugwi tongo, chwng borokno bo tubna nangnai. Jiten Babu song tabuk bujiya phano, ek dino Jiten Babu song bo bujinai. Borok bo o hani bagwi borok bo ma uansuknai, borok kom. Aboni bagwino takhurok bukhurok, aboni bagwino chwng thansa khlaiwi 2023 o chwng kwplai ma wngnai. Tiprasarok kwplai ma wngnai. Tini oro kwbangma chini TWF ni bwrwirok phaikha. Agi o chini omtwi tongmani ya. Agi o wngsai tabuk chwng tai one step barikha. Omtwi kheno tongnai muchungo. Ang riya khai sabo rinai ba. Chwng kono jaga contest khaiyawi no ma jidi bainai. Contest khaiyawi no nongni village committee norok ma jidi bainai. Bubagra sao, Tiger, nono sao to belai khe borok naio, nwng thani engo. Ang norokno sanani naio, jodi bubagrano yango ta waisa nainani daitto rikha khai, ang norokno soja thangna, ang bo boido, ang tini ang YouTube o nukha, chini Monuni kaisa parao chini Tripura khoroknwi Supriti Tripura tei kaisa tamo Tripura ni nok belai hamya. Chini borom gwnang Debojit Tripura MDC bo thangwi naikha. Bo chubanani kok saka. Ang norokno sanani naio. Ang Ranjit Debbarma bo chubanai borokni nukhungno tangwi rinani bagwi ang norokno kok ri kwlangkha. Sutrang takhurok bukhurok BJP rok sao, "Sabka saath, sabka bikas." O Kathal Sorini Supriti Tripura ni aro khe tangwi bikas wngya norok sadi. O flag phusaui lab kwrwi, aro se thangwi naidi. Sutrang takhurok bukhurok, tai tamo sanai, tini salbo thangwi tongkha. Chwng agio kwbangma state party rok khobo kwbangma tongre bibhinno dol phaikha. Hai mano. Ek somoyo CPM khainai rok, TUJS khainai rok bai kailai liya, bwrwi chwrai se kailai liya, party juda hwnwi. Amtwi wngno. Ang sanani naio, chini kok kaisa kok tongo. Je wngkha wngwi no thangkha, saui hamnani kwrwi. Saka tiyari bai thangphano, khama tiyari bai thangphano. O khama tiyari no Tipra Motha, o khama tiyari no chini bubagra, bono chwngno banchi rinai, bono chwngno mwthangnai, mwthang saui no bubagra no khulumwi Tipra Motha ayuk rwthun, bubagra ayuk rwthun, Tiprasarok ayuk rwthun, ang kok aro no mwthangkha, jotono khulumbai kha, hambai. Belai kheno hambai bagwi kabogo. Please, Smriti Jamatia no kabogo, tabuk gam richabwi khnarwna bagwi. Jotoni mobile silent khai khnadi, karon ulo gam chini khorang kwchang bai rwchabwi khnarinai. Riyang tongkhe bo bungto o tongnai rok bwskango thang. Joto uklago tongnai rok bwskango phaina wngthok. Ang tai kisa sanai, o hamjakma bini khorang rwchapmani bisingtwi norokno saui khnarinai. Dochre uklao tongnai takhum kho Riyang dopharok. Norok Kokborok wngsiya khe Riyang kho bai sanai, uklao tongnai. Ang khe kaisa hano logwi rwchapjak rwchapmung rwchaplaiano. Jotono logi rinai bile ano. Hambai. Jotono rwchaplayano na, phan khe. Bwswk se mwchangma naidi, rangchak ha o chini Tripura. Bwswk se mwchangma naidi. Hambai. Hwnkhe tei tangsa chini bubagrano ang khulumung yapharo. Tai tei waisa haino hai chini bubagrani bagwi phan khe yapharo. Hambai. Tabuk khe tei tangsa haino hai hano lobwi no rwchap phinai. Chwng tabuk hani bagwino choba khlai tongma ba haya da na? Haino bile? Hambai. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Jotono juan hai tei no khulumma phuru. Tini oro tini Jonosabhani tini sabhapati, tai tini kaham rio. Umrok lai to bokta Agartala ni. Jora jora yang Sabroom phai khlai prai 40 bosor swkang kaisingo tini khoroksa bono tei loge mankha. আমি বুদ্ধ পূর্ণিমাতে এখানে আইতাছে। Nang talent tamo, nang vision tamo. Tini chairman, tini bubagra, Maharaj Pradyot Kishore, Manikya dynasty ni tabuk jora chini loge tongo. Abono chini ese bagwi andolon khlainai bo tongo, jail o chopjaknai bo tongo. Bibhinno lama tei chwng andolon khlaiwi chwng tini aswk jora ma phaio. Tabuk chini siklarok bwrwi wngthung chwla wngthung. Chwng je tabuk chuwak, arak, drugs khaimani, abo chwng kaham ma khlai check khlaimani nango. Chini youth rok, chini sikla chalairok, norokni mission, tara norokni vision, abono juddo chwng khlainai nango. Chini somaj no nosto khlaikha, ani para bo kwbangma borok nosto wngkha, chwla wngthung, bwrwi wngthung, nosto wngkha. Hai tongno kaisa ghotona ang nukha. Je tini oro sipai chuti phainairok khoroktham, borok picnic thangwi borok chuwak arak barrel kaisa tlangkha. Tlangwi borok picnic khlaini swkang chuwak nungwi chawi borok phekjagwi tongkha. Phirok phuro hapeng tei ma phai bwle borok bo. Bolongo se picnic khlai wngkhe ba. Phirok phuro bolong bisingo ba. Kwbangma phek kha ta. Gong malai kha, gong, gong. Gong malaiwi. A gong no se gong no wngwi tongkha bo. Erpore yang bo kwbang ble gong. Omo ani gong bo hinwi. O gong no se thangwi ma kha bagwi rok. Hwnkhe ba, o gong bo tamo bo ano phai rom phai, hingkha khna posu phano. Ekbare bono bo romwi warwi tongkha, o chwla borok no. Hwnkhe o borok bo sajak kha. Bini pal kwrwi rok, o phalna phalna. Abo kom bolong ya ble, bo kom bolong ya bo gong se. Phiyok di, nwng thangwi kwbangmani rommani, phiyok di bono. Nwng warjagwi nwng thwinai kha. Hwnkhe thangwi kwbangnai bo, ulo kaham khlai bo, thwi rok phai kha hwnkhe ba sajak kha. Ulo tamo khai kha, phiyok di, phiyok di khai bo, phiyogwi ri kha. Phiyok phano o gong tai phiyok yogwi tong kha. Hwnkhe saka, "Ai, ang phiyok phano, gong ano phiyok ya ble," wngwi tong kha bo. Obono chwng drugs khlaimani, nana rokom chwng hamya manwi khlaimani. Nwng waisa national party thangdi, bibhinno party nwng thangdi, chaya nwng nungnai chanai, nwng phekjagwi tongkhlai, nwng waisa hapmani, nwng ongkhornani muchung phano nwng ongkhor maya. Abono bo sakha bini yar kwnwi rok. Abo gong se nwng yakai ridi bono, kom bolong ya, kom bolong ya. Bo sao, o yaro, o gong no bang yakai ri phano, o gong se ano yakai riya. Hai tei kwbangma chini borok chwla wngthung bwrwi wngthung tongo. Chini boni bagwi chini somaj, chini indigenous somaj, chini Tipra somaj, somaj rok kwbangma borok oboni nosto wngkha. Baksa yakung rok kwbangma mayung hai tei wngwi rawi thipkha. Hamkhong le tai bisa injection rio, tai bisa tabo yasku jora sok khong khe yasku jora tanwi thipkha. Sam hamkhong le tai bisa khaio, yang bachang jora tanwi thibi riko. hai tei kwbangma borok tongo. Chini somajo jodi chwng sikla bodolrok bwrwi wngthung chwla wngthung, chini somajo jodi chwng reform khlai wngkhlai, chwng reform, Tipra Motha chwng muchungmani tei kaisa hwnkhe chini somaj reform wngwi chini bisingo uansukmung kaham ma hapnai nango. Nini bwkha bisingo kwthar manwi hapnai nango. Nini bwkha kwthar manwi hapya wngkhlai nwng andolon khlai manya, khlai phuru sak sak khlainai, nwng kwbangma, kwbangma chwng nwng khlai manya. Jat porjai tongthai thangwi nwng yakai rinai. A gong nwngno romnai, gong nwngno romkhai tai yak phiriya bo. Boni bagwi nwng chini bwkha bisingo uansukmung kwthar wngnai nango. Nwng je tabuk chini Maharaj ni thansa ringmani o nwng ang chwng phaio, chini bwkha o bono kaisa asa je ao tabuk je chini Manikya, Bikram Manikya dynasty ni je last borok tabuk chwla tongnai chini Pradyut Kishore Manikya, bono bini joto sak, bini joto phan, bini joto gyan gun, bo nini ani bagwi bo oro mojud khai phaikha. Hwnkhe aphuru nwng ang abo chwng samil wngya khlai, chwng lama kwmawi chini next generation rok tai bachamai wngnai. Boni bagwi chini bwsa bwtwi rokno, chini sikla rok wngthung, borokno kaham lama chwng ma phunuknai nango, ebong uansukmung kwthar wngnai nango. Nwng je Mataino, je Kaitorno nwng ringphano, nini bwkhao kaisa biswas tongnai nango. Ao, chwng simi borok mungsa khlai manya. Jodi khlai mankhlai ba, onek borok rang gwnang, gyan gwnang khlai mankhamu, kintu keu khlai manya. Boni bai chwng jotono ang ma koio tini je ao rajnoitik chwng khlaiwi ha kwthwinani rok ongthani chwng jail o ma thangkha, bujakha, tokjakha, borok butharjakgwi bo tongkha. Tai baksa chwng bolongo thangkhai andolon ma khlaikha, silai rok tei ma koklaikha. CRP, Assam Rifle rok wngthung, BSF ni silai no segwi, borokni silai bai no Bharat Sarkar bai chwng ma koklaikha. Kintu chwng silai no final kok sanai chwng abo saya. Chwng baddo wngkha. Silai bai koklai India no painani kuno chini imang kwrwi. Haiphano chwng silai tisakha. Silai kokkha, silai perkha, andolon ma thango. Ek somoi bono chwng close khlaiwi tin khan seat TNV rok ani loge khlainai tabuk Ananto Babu tongkho oro, tai oro borok tongo, juda juda jaga bo tongo. Chwng oro Santir Bazar soho, Churilam soho, Pramod Nagar o kaitham general seat Bidhan Sabha ni wngmani no Bharat Sarkar Indian Constitution no amend khlaiwi one third, tin Bharat Tripura Bidhan Sabha 60 khanni ek bhag, tin bhagni ek bhag abo ST ni bagwi abo reserve ma tongnai, abo Songbidhano abo habwi thango. Boni bagwi tabuk Santir Bazar hai tei chini ST chini taising chini prakton montri rok oro bachakha, oikhale bo general seat. Jishnu Karta Churilam o bachakha, abo bo general ni ST wngmani. Harinath Babu bo bachakha. Abo tei rok chwng andolon khai phaikha tini ang hai tei borok chwng tabuk boyos wngkha 56 years, 1966 chwng MNF rok bai, Sengkrak rok bai khlaiwi bising besang khlaiwi chwng chengmani Tripura andolon no. Tini onek borok bono siya, pogo chwrai rok, sikla rok norok siya. Chwng aswk dirgo din andolon khlai phaiwi tini nini TTAADC borok ni achai kha ba. Tabuk norok jodi chini Maharaj chwngno jokhon koi kha, bini koimani bai nwng ang jodi bwkha riyawi tongkhai, norokni achievement zero wngnai. Norok kuno tikhlai maya, norokni bwkha kwrwi. Rang chanani baksa tongo, bibhinno sorkari rang bahai nanai contract khlainani wngthung, obo tei rok bai chwng ha jatini samung tang maya. Chwng tini ha bai jatini samung tangnai phaimani. Chwng obo tei no chwng rwkhlaiya, bono chwng mui kuno mullo riya. Boni bagwi tamo baba chini Maharaja. Kuchu obab kwrwi. A jora se bini phan tan joto bo ruk tuk ma romjago. Nini ani bagwi bo yang yang thango chiri khogo. Bini rang je tongmani swbaio, party ni office no wngthung, tai bibhinno project o bo yak rio tini, tabok ADC bisingo hospital tini update wngkha. Emon wngnai bo Tripura o GB wngthung, ILS wngthung, abono paiya wngnai. Tini Tiprasa rokno kaham kaham chwng doctor snamo, borok doctor wngnai, kaham kaham sophisticated machine engine tongo. Aborok chwng treatment khlainai chini bwrwi rok, chini chwla rok bo aro phai gra bwkha tei tabok chikitsa ni sujuk mano. Tini jaga jaga chini Maharaj Thakur salnwi saltham swkang se yang South India thangwi aro chini missionary Apollo Hospital ni okra rok bai bo malai kok sao chini ADC ni CM rok, Deputy CM rok, EM rok jotono MDC rok bo bwkha riwi sawi ma tongo. Tabok tini chairman bo, tabok borokni bagwi bo chwng suri ma rio, borokni bisingo gyan kaham hapthung, uansukmung kaham hapthung, abo nwng ang tini khlai thai. Wngya khlai chwng, chini mokol kana wngnai, chwng mokol tongphuru mokol phunukya, bwkha tongphuru chwng siya, norokni bwkha tongphuru norok bono buchi maya, mokol tongphuru norok nukya. Boni bai chwng kuno national party o chwng thangwi chini Tiprasani bagwi abo tei rikha proman kwrwi. Tabuk jora Tripura o ADC phaimani wngthung, tin khan seat wngthung, Tripura airport je Rabindranath ni bumung wngthung hinwi chwngno bo Bidhan Sabha o birod khlaiwi tini Maharaj Bir Bikram International Airport ma wngkha ble? Abo sabo khlai. Abo chwng anchalik party khlaio. Ang saisung 60 jon ni bisingo 59 jon. Moni tongo, bono bo swngdi. Borok sohono 59 jon. Aphuru ang saisung INPT khlaiwi. O, kuno thaba chugo. Swngdi Monindra Babu no. Borokni bwkha tongphuru, borok party bai khajak. O party bai khajak borok kok sai maya. Tamo nini jati, chwng jotono ek ta. Tini borokno, borok buji phano, yang bisingtwi khajagwi tongkha. Hai phano, chwng sakha, obo airport chini Bir Bikram snammani Dwitiyo Mahajuddo o bumung wngnani wngkha bisinai swkang. Bir Maharaj Bir Bikram ni bumung wngthung hinwi bini centenary 100 bosor Maharaj Bir Bikram ni jokhon bo wngkha, aphuru o siddhanto najakha. Tabuk Rajmata tongkho bono swngdi, town hall o chwng meeting khlaio, Semacharan babu rok tongkho, Proti babu rok tongkho, Jora babu rok tongkho, Noben babu rok tongkho, aphuru chwng MLA bai aro chwng soi rikha. Obo airport, abo tini Bir Bikram Maharaj bini bumung twi wngthung, aphuru bo chwng siddhanto najak. A kokno Bidhan Sabha o ang twlangkha. Ani kuno aro ani contribution kwrwi. Hai kuno bono ang reference nakha. Abo ang manglak. Aphuru biyang biyang ni Rabindra ni bumung no ri manglak. Bini bumung bo goli goli sara prithibi ni borok se bo manwi tongo. Abo o tini Tripura no tamo norok sainani muchung bo. Ai wngkha bo sampradai wngjakha, wngthung. Norok se chaimo bo. Tamo khe bo oro Rabindra ni bumung swngdi Monindra Babu no abo tei chwng kok wngnai kha. Speaker no sakha. Ulo Mukhyamantri bo Sudip Rai Barman bai chwng align Congress bai. Bo prostab khlaio, 1 minute ni somoi komo Chief Minister Manik Sarkar amrao support kori hini sakha bo. Kuno din Congress ni prostab o Communist rok support khaiya. Communist ni prostab o Congress rok support khaiya. Kintu borokni mwkhang sornai. Aboni bagwi hwnkhe borok aro kung tongwi thangkha. Abo kuno swnamani kok le ghotona bo. Abo tei rok chwng malai phaio. Tamo chini chwrai rok, norok tamo malai nai, norok sai maya. Boni bagwi norok bibhinno drugs ni abo je peddling kwbangma yang South Tripura o oro kotor kotor agency tongo, kotor kotor khomota borok rok oro gurjagwi tongo. Ani busuk SI Durga Hrangkhawl ayang bo gari bai terjagwi bo buthari thang jaga bo kwrwi kha tini. Abo tei bo chwngno ma khlaio. Boni bagwi ani onurudh siklarok tini je Maharaj Pradyot Kishore nai dina obotwi khlaiya, chuwak arak nungya, cigarette biri kuwai tuwai chaya, khe nwngbo bono hamjago. Wngkha bini hai twi nwng ma tongnai nangnai le. Angbo ani Kaitorno hamjago. Bini hai twi kwthar wngmaya phano ang kwthar manwi hamjago. Boni bagwino norok joto tabuk sikla hwnnairok bwrwi chwla ang soho bini je bwswk khlai bono bwkha rio, bahai twi bo chwngno hamjago, abo phunugwi tong le. Tabuk bo chwng gom rok manwi twi chuwak arakno ragwi romwi tongkhlaiba, a chuwak arak nwngno phiyokya. Nwng gom romani gom bar hai romwi tongkhlaiba, gom romwi warwi nwng thwinai le, thwinai bo tongo chini bisingni borok rok. Tini boni bagwi bibhinno rajnoitik kwbangma sayawi chwng jai khlaikha khlaikha, tabuk next generation rok tini thansani message, thansani manwi phaimani tini bubagrani koimung bai abo jotono oro mojud tongo. Taklai Bidhan Sabha tamo wngnai wngya obo ang thangwi saya taisingo tini ex MLA Rajeshwar Babu rok bibhinno para chwngno sai khnario, abono norok khnakha, o repetition ang thangya. Tai kaisa ang sanani muchungo je naidi, chwng jodi tini khoroksa khoroksani nahomung, ang ahai wngnai nangnai, ang president wngnai nangnai, ang secretary wngnai nangnai, ang kwrwi khai bo committee cha chaya wngkha, abo tai bisa swlainai. Kwbangma hai sanai bo phaio, somosya somadhan narwkno ma khainai. Nwng aboni bagwi nwng Tripura Motha khaiya le, nwng Tripura Motha khaimani ha nini jati nwng restore khainani, chwng je tini kwlwk lai tongmani, aboni no nwng bono tisanani se nini objective nwng muchungmani. Boni bagwi President tini Maharaj koikha, chwng jotono tabuk jar jar regional party no chwng dissolve khlaio, aro chwng mojud wnglaikha. Norok ki abo uansukya de bo, chwng bo juge juge khlai phaimani, aro le chwng kwplai wngthung, kechen wngthung, hamjagwi tong le chwng bo. Tini o hamjakmani no khibwi oro chwng hamjagwi phaikha. Tabuk khe chwng hamjakmani abo jate chwng borabor hamjagwi, abono chini Maharaj tini chirikhokmani last fight, choba paithak. Choba paithakni bibhinno bini interpretation tongnai, bono bibhinno ortho bo tongnai. Nwng ang tini bujinani kok khlai tini bwskango je Bidhan Sabha election phainai. Aro chwng jodi agogwi thangma khai, waisa chwk tabuk onek borok rok wansa, toksa, thuruksa rok, muglisa rok bo chwng bai phai kok salaio, chwng bai malaio. Borok bo hapnani muchungo, chwngno chwngno sao, waisa chwk chwngno bo naidi. Chwng dirgo tini 70-71 bosor sadinni ulo chwng norokno mamang mukhyamantri ma swnamle, norokno mamang montri sabha swnamnani chwng sujuk rible. Tini CPM rok jokhon 60 khan bisingo 56 mano, aphuru TUJS rok yang Churilam so, chwng Santir Bazar so kaibrwi mano. Aphuru Indira Gandhi bujikha, ongla tabuk regional party, tribal based party ni motha abo bono yak twinai nangnai. Thik tabuk Bidhan Sabha phaikhaklai, chwngbo, chwng ekok phano lorai khaiwi, chwng tisa mankhai, chini Greater Tripura Land je imang, arono chwng thangnani, arono chwng jotoni bwkha bisingo abo chwng kainani muchungo. Boni bagwi chwng saisung wngthung, Bangla kok bai ekla cholo hinmani. Walk alone, let us be alone. Nwng ang, nwng bo himdi, ang bo himnai. Chini ultimately chwng boro malainai. Chini dabio chwng malaiwi. Joto borok chwng bai jogajog khlaio. Chini Maharaj bai bo khlaio, ang bai bo khlaio. Tai chini onno netritto rok bai bo khlaio. Kintu chwng aswk khlai twi rangni lub, khomotani lubo chwng kwrwi. Abo tongkhlai bai thangnai IPFT rok chwngno, ekhe nore chwngno lathi riwi BJP bai khlaikha, dokhai kha bahan kha. Waisa sok phano Greater Tripura Land borok Bidhan Sabha tisa kha de. Chini Tipra Motha rok bo District Council phaiwi first day of the first session of the District Council abo borok Greater Tripura Land resolution pass ma khai kha. Abo Maharaj ni je pledge, bo je kok romani, aboni samai tangmani, aboni loge loge chwng aboni bwthai phulugo. Koi tini ang bwkha tongthokjak kha, oro phaiwi kwcham chini Tripur Sena soinik wngnairok, chini military wngnairok bo oro phai phai malaio, borokno bo chwng muitu khlaio, chini jora kaham jori phai khlai, Geneva, ani Geneva bhason twiwi chini oro khoroknwi sabo silai bai kok laiwi butharjak kha. Borokni simang le muchung ma phaio, taibo chwng phainai, bwskango swkang mankhai, borokni bwsa bwtwi rokno bo chwng ma pokya, jehetu borok bo chini Tiprani bwsa. Tamo bai borok pokjak kha, tamo wngnai, Geneva ang kok samai tamo wngnai wngkha, self determination. Chini amani kok bai lekha porainai, chini amani kok bai hati khlainai, chini amani kok bai je jaga phano thangnai, tabuk bo Bharat Songbidhan o adhikar nini ri tongo. Nini amani kok bai nwng lekha ma porainai. Abo ani kok ya. Boile Matribhasha Divos no hai palai je, chini Tiprasa rok bo Matribhasha Divos kwse kwrwi. Abo nwng ang tamo uansukya ba? Tabuk bo nwng party khu rongo. Tabuk bo nwng post ni khu rongo. Rang khu, khomota khu rong khai bahai nai ba. Chwng sacrifice khai di, double nwng mangnai. Chwng bo khai phaimani, chini tabuk jora chini Gain aro tongkho, chini jibon aro tongkho, chini bisingni kok abo kebo mwthangwi maya, kebo bono bondo khaiwi maya. Abo nini bwkha bising je tongmani, nwng ma sanai, nwng samani abo maya, nwng sawi no ma thanglainai. Nini joto kok abo genuine, abo legal. Aswk no sawi ang joto kaisa khulumo, salute khaiya. Chini ha, chini jatini ang tini 56 bosor andolon khai phaiwi ani bwkhago aswkno ani santi, santusto, tabuk jora ani ha, ani jatini, ani amani kok sawi kaham khai tongnai tini Kaitorno bo chwng jotono kha kaham riwi ani kok bai kha. Tipra Motha. Belai belai no hambai nangkukmani kok. Khwlana bagwi joto uklani borok bwskango phaidi nang gabongo. Aboni swkango o local ni norokni khachuksa jotoni hamjaknai, jotoni maya bai bo kisisa sawi chini bubagrano jora rinai. Joto tiyar tongdi bubagrani kok khwlana bagwi. Dolni tei chini joto daisa aswk hambai. Ang norokno kisa sa kok sana muchungo. Chini bubagrano kwplai khlaiwi chini Greater Tipraland no chwng swnamnai. Aboni bagwi chwng jotono ready ma tongnai takhuk tei bukhuk. Aboni bagwi norokno chini bubagra kok rwjak tongo. 2023 wngkha chini last fight. Obono sana muchungo chini last fight o chwng thansa wngnai. Bubagrani bisingtwi chini Greater Tipraland swnamnai. Aswkno sawi tabuk chwng ringnai chini khachuksa bubagrano. Please, phaidi chini takhuk bukhukrokni bwskango kok thaisa se sai khna rwnani bagwi chini bubagrano koi jotono hambai khulumbaikha. Joto slogan bai bari do. Bubagra ayuk lokthok. Bubagra ayuk lokthok. Tipra Motha ayuk lokthok. Tipra Motha ayuk lokthok. YTF ayuk lokthok. Tabuk chini bubagrano sarwi brom riwi. Chini bini kok khna bagwi. Joto tiyar tongdi. Yapha kholini joto jur khaino. Tabuk. Jotono okra chakra, President Tipra Motha, borom gwnang Ananta Debbarma, ex-minister Molendra Reang, lamsogo phai kaham to Tipra Motha. ताली मारिए, हमारा पार्टी में आया है मलेंद्र बाबू। Debojit Tripura, apna Brishaketu Debbarma, Shihanu Mok, Dhananjay Tripura, Jiten Tripura, Surajit Mok, सब लोगों को। Kaham de? Bubagra Jolaibari में आया है और आज Bubagra ज्यादा बात नहीं करेगा, ang besi kok saliya, ज्यादा बात नहीं करेगा, simple message. Pradyot Manikya का एक सिंपल मैसेज है, हमको thansa चाहिए, thansa चाहिए। आज से 2 दिन पहले मुझे एक फोन कॉल आया और सब लोग बोल रहा था कि Bubagra, Jolaibari में प्रॉब्लम है, शांति बाजार में प्रॉब्लम है, मनु में प्रॉब्लम है। ये लीडर ये लीडर से बात नहीं करता है, वो लीडर ये लीडर से बात नहीं करता है। मैं सब लीडर को बोलना चाहता हूं, यहां में जो है, यहां में जो है, आप लोग लीडर नहीं हैं, आप लोग तिपरासा है। आपको तिपरासा ने बनाया है लीडर, आपको Bubagra ने लीडर बनाया है। आपका काम ये झगड़ा करने से कुछ नहीं होगा, thansa लाओ। हम लोग का काम बड़ा है, हम लोग का काम ग्रेटर तिपरालैंड का काम है, एक दूसरे से झगड़ा करने से कुछ नहीं होगा। ये लीडर लोग को मैं बोलना चाहता हूं, हमारा YTA president भी यहां में है, रोनित देबबर्मा, 10-12 साल से मेरे साथ है। एक बात मैंने हमेशा बोला, ये जो पोस्ट है ना नेता का, ये पावर, ये post, general secretary, president, chairman, कोई भी हो, MDC, EM, MLA, ये पूरा जिंदगी आपके साथ नहीं रहता है। आपका dopha, आपका ha आपके साथ पूरा जिंदगी रहता है, तो अपना ha के साथ बेईमानी नहीं करो। तो हमको फोन मिला कि यहां में प्रॉब्लम है। आज इस मंच से Bubagra सबको बोलना चाहता है। धनंजय कहाँ है? देवजीत कहाँ है? हरेंद्र त्रिपुरा कहाँ है? हरेंद्र रियांग है, अपना हिरणमय त्रिपुरा कहाँ है? आओ। संजय मानिक त्रिपुरा यहाँ करबुक से, शांतिर बाजार से, मनु जोलाईबारी से, कोई सागबारी से, सबका सामने हम बोल रहे हैं, आप लोगों को एक टीम बनाना है और आप लोगों को बांग्लादेश जाना है, पासपोर्ट रेडी रखो। हम लोग का जो तिपरासा लोग बांग्लादेश में है, बहुत प्रॉब्लम में है। जब आप लोग बांग्लादेश जाएगा ना, आप लोग सिर्फ तिपरासा बन के जाएगा। और वहां में अगर आपने सबके सामने दिखाया कि हमको इससे नहीं बनता है, इससे नहीं बनता है, हम लोग का नाक कटता है, हम लोग का नाक, हमारा सर झुकता है। आप लोग जाओ, सब लोग बांग्लादेश जाओ, खागराछड़ी हो, बांदरबन हो, और बुबागरा का जो मैसेज है, हम लोग यहाँ से दवाई bithi भेजेगा, हम लोग यहाँ से rang देगा, हम लोग का जो भी तिपरासा जो बांग्लादेश में है, उनको आपको मदद करना है। बुबागरा नहीं देख रहा है कि आप लोग लीडर है, कि कौन एमडीसी है, कौन पुराना लीडर है, कौन नया लीडर है। बुबागरा देखेगा कि जब आप बांग्लादेश में जाएगा, सब लोग पासपोर्ट रेडी रखना। जब आप लोग बांग्लादेश जाएगा, अपना तिपरासा से वहां मिलेगा, तो ग्रेटर तिपरालैंड के बारे में बात करना, थानसा के बारे में बात करना। सीपीएम में था। मेरा मैसेज बहुत क्लियर है, कोई आईपीएफटी में हो, अपना धनंजय त्रिपुरा जो आईपीएफटी में है, जो सीपीएम में है, जो बीजेपी में है, जो कांग्रेस में है, आप लोग कांग्रेस, बीजेपी, सीपीएम करते रहा, आईपीएफटी करते रहा, आपको क्या मिला? एक बार पार्टी के बारे में मत सोचो, एक बार जाति के बारे में सोचो। तिपरा मोथा में आओ, तिपरा मोथा में आओ और ग्रेटर तिपरालैंड के लिए फाइट करो एक बार। बहुत लोग लाल सलाम बोलता है, हमको कोई आपत्ति नहीं है लाल सलाम से। पहले तिपरालैंड को सलाम करो, पहले अपना हा को सलाम करो। पार्टी को 70 साल से सलाम किया है, लीडर को 70 साल से सैल्यूट किया है, क्या मिला है तिपरासा को? एक बार हा को सैल्यूट करो, एक बार सभा को सैल्यूट करो, एक बार अपना जाति को सैल्यूट करो और थानसा लेकर अपना मकसद को पूरा करो। ये बुबागरा का मिशन है। बहुत लोग बोलता है यहाँ में, मैंने यूट्यूब में देखा है, তিপ্রাল্যান্ড, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড হবে না, এই মিথ্যা কথা আছে, কেউ দিন পাওয়া যাবে না। अरे, आप लोग bukung bara लीडर लोग, आप लोग तिपरासा लोग, अपना ही तिपरासा को सवाल पूछता है कि তিপ্রাল্যান্ড হবে না। अरे, जब आप कालाछोड़ा में अपना गांव को नहीं बचा सका, बुबागरा बोलता है कि ग्रेटर तिपरालैंड में कालाछोड़ा का जो जगह चला गया, उसको भी लेके आएगा। हम तो अपना dopha के बारे में बात कर रहा है। आप अपने ही, हम बैंगलोर में जाकर कोयला का खान में काम करेगा। हम नहीं चाहता है कि कोई भी तिपरासा कोयला का खान में काम करे, और बैंगलोर में कोयला का खान है भी नहीं। अगर आपको कोयला का खान में काम करना है तो क्या होगा? हम चाहता है कि तिपरासा को नौकरी मिले, कंप्यूटर में मिले, इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, पुलिस में जगह मिले, आईएएस ऑफिसर बने, लॉयर बने। कोई बोल रहा है, नेता बन के बोलता है कि कोयला का खान में काम करेगा। पूरा जो तिपरासा को देखता है, हंसता है हम लोग को, हंसता है। हम जितेंद्र बाबू को बहुत आदर। हंसो को मैं कांग्रेस के टाइम से जानता हूं, थालछड़ा में रहता था। ये लोग अपना दिल का बात नहीं कर रहा है, चाबी कोई और लगाता है, बात करता है तिपरासा, क्योंकि ये लोग हम लोग का थानसा तोड़ना चाहता है, इसके लिए तिपरासा को सामने रखता है और ज्ञान बुद्धि किसी और का, तिपरासा से ये शब्द बुलवाता है। सोचो, हमेशा divide and rule, हमेशा divide and rule. English ने, अंग्रेज ने इंडिया के ऊपर, हिंदुस्तान के ऊपर शासन किया। कैसे किया? कितना था वो लोग? शासन किया, कहीं में मुसलमान हिंदू को लड़ाया, कहीं में एक जाति को दूसरा जाति से लड़ाया, कहीं में बुद्ध को क्रिश्चियन से लड़ाया। ये अंग्रेज ने किया, इसके लिए शासन किया। थानसा तोड़ा हिंदुस्तान का और अंग्रेज ने शासन किया। जालियनवाला बाग में सब लोग बोलता है यहाँ में, भगत सिंह का तो बहुत है यहाँ में। जालियनवाला बाग में बोलता है कि अंग्रेज ने गोली मारा हिंदुस्तानी के ऊपर, झूठ बात है। ऑर्डर अंग्रेज ने दिया, ऑर्डर अंग्रेज का जनरल डायर ने दिया, गोली मारा अपना ही हिंदुस्तानी ने अपना ही हिंदुस्तानी के ऊपर। आज ऑर्डर कोई और दे रहा है, लेकिन बुबागरा के ऊपर अटैक अपना ही तिपरासा कर रहा है, क्योंकि ये लोग divide and rule करना चाहता है। दिमाग किसी और का, लेकिन गोली अपना ही तिपरासा तिपरासा को मारता है। गांधी को किसने मारा? इंग्लैंड का कोई ने मारा? नहीं, अपना ही हिंदुस्तान का आदमी ने गांधी को गोली मारा, लेकिन बंदूक दिया किसी और ने। आज यहां से, इस मंच से कुछ लीडर लोग ने बोला है, मैं इस मंच से पूरा लीडरशिप को बोलना चाहता हूं, तिपरासा को बोलना चाहता हूं, आप लोग प्यार से जितेंद्र चौधरी को समझाओ, ये पोस्ट, ये पद नहीं रहेगा। अगर आपको चाहिए, आप मोथा में आओ, आप मेरा जगह ले लो, मैं हट जाता हूं। मैं तो बुबागरा हूं, आपका दिल में हूं, मुझे चेयरमैन होने का कोई लालच नहीं। आप आके मोथा में बन जाओ चेयरमैन। मैं अपना पाताल कन्या को बोलना चाहता हूं, मैं पाताल को अच्छे तरीके से जानता हूं। पाताल, आप मुझसे मिलना चाहते हो, आओ, मुझे मारो, तिपरासा को मत मारो, आ जाओ। अगर आपको एमएलए बनना है, मुख्यमंत्री बनना है, हम बना देगा आपको। हमको नहीं बनना है एमएलए, हमको एमपी नहीं चाहिए, हमको मंत्री नहीं बनना है, हमको सिर्फ टिप्रालैंड या ग्रेटर टिप्रालैंड चाहिए। मुझे कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है। अगर कॉम्प्रोमाइज करना होता तो नीरमहल लेके आराम से बैठ जाता, एमपी का, राज्यसभा का ऑफर जो दिया था वो लेके बैठ जाता। मंत्री बनना है, कल मंत्री बन सकता हूं। बुबागरा को मंत्री नहीं बनना है, एमपी नहीं बनना है, नीरमहल नहीं चाहिए, संपत्ति नहीं चाहिए, कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है। आपने हमको भरोसा दिया, आपने हमको, हमारे ऊपर विश्वास किया, और अगर साउथ त्रिपुरा में जोलाईबारी हो, ऋषिमुख हो, मनु हो, शांतिर बाजार हो, करबुक हो, सबरूम हो, शांतिर बाजार हो, अगर आपने मुझको समर्थन दिया, आशीर्वाद दिया, तो प्रद्योत माणिक्य दिल्ली जाएगा और दिल्ली में government of India कुछ भी ऑफर करे, कुछ भी ऑफर करे, रैंक, पोस्ट, पद नहीं चाहिए हमको। अपना तिपरासा को सम्मान देना है और हा चाहिए हमको। ये लोग डरता है, डरता है हम लोग का थानसा से। और इसके लिए मैं बोल रहा हूं, कभी आएगा, बुबागरा को भी रांग ऑफर करता है, टाका चाय, टाका निये नाओ, ग्रेटर तिप्रालैंड के बारे बात मत करो। इस जोलाईबारी का सम्मेलन में मैं बोलना चाहता हूं, हिंदुस्तान में